minung 13 kan ngeih hna. Bawipa nih a kan pek. Atu hi minung pahnih, fil pahnih chap ṭhan ding in a sin tinh um cia a si, chiah cia a si i amah belte official in kan la rih hna lo. Ṭha tein i ceih hmasat a hau caah cucu minung pahnih zong chap kan duh rih ko. Atu tiangah minung 13 an lahkhah kan ti lai maw, an thlahlawh te pumpak family cio in nan pekmi hna Bawipa mithmai nan zoh thawngṭha caah thazaang nan chuahmi cung kan i lawm tuk. Cheukhat cu a herh caah ti bakin a pe zungzalmi zong kan um i zeitluk in dah thlarau mit nan au i zeitluk in dah thlarau zawnruahnak nan ngeih timi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia zong vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cun atu hi saya cia cia E he kan i chawnh lio cuahmah a si ve. Saya cia E nih hin amah khua pawngte, an khua si loin an khua pawngte ah hin, an khua min cu Takama timi khua ah hin an khuabawipa a lung aa thleng cang. An cawng siamah nu a lung aa thleng cang. Tipilnak inn ding lawng kha a tangmi a si i khua pakhat i an khuabawi aa thlen cang, sianginn an cawng siamah hna an i thlen cang si ahcun an khua dihlak in an i thleng hrimhrim lai ti zong kha ruahchannak zakhat a zakhat kan ngei i cu zong cu thla kan cam rih hna lai i Bawipa nih missionary Shanram i kan ngeihmi tete hi zeitluk in dah a hman hna hi hi hika hnu le in nu le pa nih thla kan camnak thawng zong hi a si ve hrimhrim ko ti kha hika hmun ten cu cu lunglawmhnak bia kan rianṭuannak kong tete update kan vun tuah lonak a vun sau caah cu te cu hmasa bik ah a vun tuah ka duhmi si. Cucu a lunglawmhnak tete siseh law, nihin ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Bible chungah hin pa le tampi an um, kan cawn awk a ṭhami tampi an um, cawn awk a ṭha lomi zong tampi an um. Cu chungah tlangbawi Eli i a nunnak in zeidah nihin ah kan i cawn lai ti te kha thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Caan a ka petu ka hin kan upa len cung zong a ka lawm. Nan sinah ka vun i pumh khawh lonak zong hi a sau pah i ka vun cawng hnik pah mi khi zong kha lo. E Bawipa nih a kan zaangfah i hmun kha te a hmailei ah cun pumhnak caan zong hi kan ngei te men lai ti zong ruahchannak ka ngei. Siah cun Pathian bia kan vun kal colh hna lai. O Pathian bia kan kal hlan te ai ka hin kan hlasa ka hin Cungbawi le Remrem an cungah kan i lawm taktak ti kha lawmhnak bia kei zong tawi ten vun chim lo kha ka siarem lo, vun chim tak ka duh ko. Hi ka hin kan nau kan fa Cungbawi hi cu kanmah mi le sa Khrihfabu khika kan um lio te i kan kanmah hmunkhat te ah Khrihfabu pakhat, chungkhar pakhat a um ṭimi te kan si. Emerlu an sin te ka va phak zongah khan annih he an bochan ngaimi hna si. Anu hrimhrim he kan dihlak kan theih bantukin Pathian dawtnak a fiang a thei bakmi, fale hna caah biatak tein thlarau lei siaherhnak a ngeimi a si. Ka hin Cungbawi zong hmun kip ah Bawipa nih a hman, zei ka ti lai, a hla a sakmi tete zong he mi thinlung a tampi rian a ṭuan i Bawipa nih a hmanmi te a si. A umtu ning ka zoh tikah hin atu hnu a rau lo ah kan sin a rak phan lai, kanmah Khrihfabu chung te zongah a rak um lai ti kha ka hmuh ciami si. Tlawmpal an rak i ṭhial ṭheo lai tiah ka ruah i cun hika hin Remrem zong a thei lomi kan um lem lai lo, kan dihlak kan theih kan hngalh ciami te a si. Amah a chim bantukin cu hlan zongah kan sin te ah voikhat a rak ra cang. Ke kanmah he khan aa yin hi ngaimi kan si i hi ti hin Pathian nih atu ni zan a chim ning te si khan cun tlaitu ngaingai ka ngei rih lo a ti. Tlangval pawl tlaitu kha kan ngeih ve ko ca te hmailei zongah hika te hin a hmun kha te umṭi khawh si ko ti zong kha ruahchannak nganpi he cu lunglawmhnak he ka vun chim khawhmi si te. Nan cungah kan i lawm tuk si le Bawipa bia, Pathian bia chungah kan vun lut hna lai i ha nihin ah atu i ka vun chim bantukin pa le ni tiah ti a si caah a hleice nu le pa kan rian deuh kha nu le pa deuh caah ka vun chim lai i hika hin nungak tlangval mino tampi zong thaizing kip tu ah nu le pa si dingmi zong kan um. Fanu fapa a ngei te ding, Bawipa thawng te in chungkhar a derh dingmi lawng te kan si caah kan dihlak caah hin a ṭhahnemmi hrimhrim a si lai ti zong kha ruahchannak ka ngei i hihi tlangbawi Eli nunnak in zeidah kan cawn khawh timi kha vun chim ka duhmi si. Kha a si ahcun pakhatnak ah. Tlangbawi Eli hi le Jesuh Khrih hi an i lawhnak te kha ka vun chim hmasat lai. Sorry, tlangbawi Eli si hlah, tlangbawi le Jesuh, sorry, tlangbawi rian i Bible chung i kan hmuh hmasa bik mi Melkhizedek le Jesuh Khrih an i lawhnak kong kha hmasa bik ah ka vun langhter lai. Bible chungah hin tlangbawi timi kan hmuh hmasa biknak a hmun cu khoika dah si ti si ahcun Genesis a ngan 14 a hme 18 chungah khan si. Ka vun rel hmanh lai. Genesis a ngan 14 hme 18 ah khan zeitindah ṭial ti si ahcun cun Salem siangpahrang a ti. Melkhizedek hi Salem i siangpahrang a si. Salem siangpahrang Melkhizedek cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu a rak phor. Bible chungah hmasa bik te ah tlangbawi timi bia, tlangbawi timi a rian, tlangbawi nih zeidah a tuah timi kong kan hmuhmi cu atu hika ka vun relmi kha si. Melkhizedek a si. Melkhizedek hi pakhatnak i Bible chung i a langmi tlangbawi a si. I cu Melkhizedek tlangbawi le Jesuh Khrih an i lawhnak te kha ka vun zoh hmasat hman lai. Number one ah khan zeidah si ti si ahcun tlangbawi i an rian, tlangbawi i an office kha ka vun chim hmanh lai. Hmasa bik ah hika hin Melkhizedek cu zeidah a si ti si ahcun siangpahrang a si, Salem siangpahrang a si a ti. A pahnihnak ah Pathian tlangbawi a si a ti. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zong kha kan siangpahrang a si. Zungzal a kan uktu ding, zungzal kan siangpahrang a si. Cu lawng hmanh si loin amah thisen te bakin raithawinak a tuah i Pathian kha a kan nawlpiaktu kan tlangbawi ngan a si. Cucu Melkhizedek le Jesuh Khrih an i lawhnak pakhatnak a si. Pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun an min le an sinak kha si. Names and title kha si. I Melkhizedek timi a sullam cu zeidah si ti si ahcun King of Righteousness ti si. Cucu zeidah si dinnak siangpahrang tinak si. Cun tunai kan relmi kha zeidah si ti si ahcun Salem siangpahrang a si ti si. Salem timi a word taktak, a bia taktak hi zeitindah rak rat ti si ahcun Salom timi na rak ra. Salom timi sullam cu daihnak tinak si. Cucaah khattalen kan chim si ahcun Melkhizedek cu daihnak bawi, dinnak bawi tinak khi si. Daihnak siangpahrang, dinnak siangpahrang tinak khi si. Cun zeidah si rih ti si ahcun cu bantukin Jesuh Khrih zong kha kan dinnak bawi, kan daihnak bawi a si tiah Isaiah nih a rak chim ve. Cucaah cun Melkhizedek timi le Jesuh Khrih hi an rian zong aa khat i cun an tuahmi zong aa khat, an sining zong aa khat ti kha vun langhter ka duh. A pathumnak cu Melkhizedek le Jesuh Khrih an i khahnak cu eternal priesthood ti kha si. Annih cu a dong bal lomi, zeitik hmanh ah a dih bal lomi tlangbawi ngan an si ti kha an i lawhnak te cu si rih. Tahchunhnak ah hika hin Hebrew ngan pasarih a hme pathum chungah zeitindah um ti si ahcun Melkhizedek cu a nu siseh, a pa siseh, a konglam a ṭialmi zeihmanh a um lo. A hringtu hna zong an konglam ṭialmi zeihmanh a um lo. A chuahnak kong ṭialmi zong a um lo i a thihnak kong ṭialmi zong a um lo. Amah cu Pathian Fapa bantukin a si i zungzal in tlangbawi a si ko ee. Cucaah cun Jesuh Khrih zong hi anih cu Pathian thlarau in thlarau fa a si, thlarau in ngeihmi thlarau fa a si i cu lawng hmanh si loin anih Jesuh Khrih zong hi zeitindah si ti si ahcun a konglam tampi hrinsornak lei a um na tein tahchunhnak ah tlangbawi amnih a pa Jesuh Khrih i hi tlangbawi a sinak hi amah hringsartu sinak in tlangbawi a si a si lo. Sorry, hringsartu a sinak hi zei ka ti lai, hringthartu sinak in tlangbawi a ṭuannak siseh, cun El, Melkhizedek hi hringsartu sinak in tlangbawi a sinak siseh, an i khat bakmi an si caah hin annih hi aa khat bakmi sinak a ngeimi an si ti kha hika hmun an i lawhnak te kha vun chim ka duhmi a si. Tahchunhnak ah atu Baibal biakam hlun chung i tlangbawi vialte hi hrinsornak in a ṭuanmi lawngte an si. Hrinsornak in a rami lawngte an si i pakhat hnu pakhat tahchunhnak ah hmasa bik te i biakam hlun chung i tlangbawi kan hmuhmi cu Melkhizedek a si. Israel mi hna vialte i an tlangbawi hmasa bik cu Levi an si. Israel cu Jacob kha si. Jacob i a fale 12 chungah Levi hi tlangbawi rian tiah pekmi a si. Levi a fapa Kohat nih hin tlangbawi rian a chan. Kohat i a fapa Amram nih tlangbawi rian a chan. Amram i a fapa Aaron nih tlangbawi rian a chan. Aaron i a fapa Ithama nih tlangbawi rian a chan i Ithama i a fapa Eli nih tlangbawi rian a san i cuticun hrinsor ningin a kal i tlangbawi a ṭuanmi an si. Jesuh Khrih zong hi zeidah a si ve ti si ahcun anih cu zungzal a hmunmi tlangbawi a si i cucu zeiindah aa thawk ti cun Melkhizedek kan timi khan a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Melkhizedek he aa lo bakmi Melkhizedek tlangbawi tiah kan timi hi amah Jesuh Khrih a si ko ti hi Hebru cakuat ṭialtu nih tunai ka vun rel a chimmi kha si i amah zong hi Melkhizedek hrinsor in Melkhizedek i zei ka ti lai a tanglei vialte tlangbawi a ṭuanmi hna he aa khatmi an si caah hin cu Jesuh Khrih le Melkhizedek hi an i khat ko ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi si. Pahnihnak ah tlangbawi a ṭuanmi Eli hi ahodah a si ti si ahcun anih hi tlangbawi lawng si loin biaceihtu zong a si. Cun Eli cu Aaron a fapa pa pali an um i cu chungah a ngaksa bik Ithamar i a fapa a si. Cun Eli cu hodah si ti si ahcun Silo khua i Pathian puan thlam Pathian tonnak hmun ah tlangbawi a ṭuantu a si. Cun Eli cu kum 40 chung tlangbawi rian a ṭuan i amah kum 98 ah a thi. Cun cu El, Eli tlangbawi a ṭuannak Silo cu hlanlio Ephraim ram ah a ummi a si i atu i Jerusalem khan meng 20 hrawng a hlatnak hmun ah a ummi a si cu Silo cu. Cun Silo cu Israel mi hna nih Kanaan ram an va luh tikah khan Joshua chan lio i an sakmi puanthlam Pathian tonnak hmun a si i biakam kuang zong cuka cun an chiah i cuka hmun ah cun Eli kha tlangbawi rian a ṭuanmi a si. Cun biakam hlun chungah hin Silo timi khua min hi voi 33 record an tuah. Cun Silo timi khua ah hin Samuel a ṭhannak le Pathian rian tlangbawi rian a ṭuannak zong khi a si i nihin ah cun cu Eli tlangbawi rian a ṭuannak hmun Silo cu West Bank an timi kha si. Cucu Eli le Silo timi Bible chung i a ummi le nihin ah hin zeidah a si tiah kan theih awk tete ah khan cucu nawleih bantukin hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. Cu ahcun Silo ahcun Eli hi tlangbawi rian a ṭuanmi a si. A taktak ahcun tlangbawi rian timi ho nih dah rak thawk te cun atu i Melkhizedek timi Jesuh Khrih i a rak thawkmi rian a si ti kha vun langhter ka duhmi cu si. Kha pakhatnak ah zeidah a nunnak in kan vun cawn khawh ti ahcun Eli nih hin tlangbawi rian caan saupi kum 40 a rak ṭuan nain a rak tlolhmi thil tampi a um. A rak ṭuan khawhmi, zulh awk a ṭhami, cawn awk a ṭhami tampi a um bantukin a rak tlolhmi, a rak deuhmi le a nunnak ah khin zeiti hmanh in kherh awk a ṭha ti lomi aa ngaihchihmi thil tampi a um. Nan mitthlam a von suai lo nihin hi keimah si loin prof sorry rai zei ka ti lai tlangbawi Eli nih hin kan hmaika ah hin tette a khan. Kan hmaika ah hin a chungkhar kong a kan chimh. Kan hmaika ah hin a rianṭuannak i a tlolhmi rian kong hi zeidah a si ti hi kan hmai ah BBC nin Father Day ah hin tlangbawi Eli nih hin kan hmaika tette a khan ti te khan rak ngaih dingin ka vun in sawm hna i cu Eli nih cun pakhatnak i a rak tlolhmi cu zeidah si ti si ahcun put God first in his life. A nunnak ah hin Pathian pakhatnak rak chiah bak ding kha a rak si. Sihmanhsehlaw cucu a rak tlolh kha ka vun rel hmanh lai. Samuel uk khatnak a ngan 2 a hme 29. A si kun ahcun zeicahdah ka umnak ah pekchanh awk tiin nawl ka pekmi ka raithawinak hna le pekchanhnak hna cu hakkauhnak mit in nan zoh i keimah nakin na fapa le hna cu na upat deuh hna. Hihi ka vun chim duhmi cu si, rak tlolhmi cu si. Na fapa le hna nak na fapa le hna cu na upat deuh hna i ka mi Israel mi nih an pekchanhmi thil lak i a ṭha bik hna cun nan i cenh a ti. Keimah nakin number one a rak i palhmi cu Pathian nih a timi cu keimah nakin na fapa le hna kha upatnak na pek deuh hna ti. Pathian kha upatnak pek hmasa bik ding a si, pakhatnak a chiah hmasa bik ding a si. Sihmanhsehlaw Eli nih a rak tlolhmi number one cu Pathian pakhatnak a chia lo. Pathian kha upatnak a pe lo i ahodah pakhatnak ah upatnak a pek ti si ahcun a fale an si. Cucu a rak tlolhmi zeiti zong in ngaihchih awk a ṭha lomi Eli nih a rak i palhmi a si. Asiahcun zeidah rak tlolh ti siahcun Eli nih hin zei ka ti lai, number one, raithawinak sa an rak pekmi hna kha raithawinak khanghthawinak ding i tuah dingmi sa kha khanghthawinak an tuah hlan ah, mei an khangh hlan ah a sathawtnak deuhdeuh kha an i lak, a sathawtnak deuhdeuh kha an can an can i anmah nih ningcang loin an i chuan i an ei. Pathian aa lawm lo. Pathian a thin a hung. Sualnak ngan tuk an tuah ti. Number one, kha a fale hna nih kha bantukin thil ṭhalo an tuahmi raithawinak sa ningcang loin an eimi kha a hmuh hna, an pa nih kaa khat te hmanh a si hna lo. Number two, cu si lo i a rami nu pawl kha an ihpi hna. Cu zongah cun a pa cu dai tein a um. A fale a dawt tuk hna. A fale an ngaihchia sual lai ti phang, a fale an thinhung sual lai ti phang, ka fa ka sik ahcun a ka huat sual lai ti a phang i Pathian nakin a fa kha a dawt deuh, Pathian nakin a fa kha a upat deuh. Cu tikah Bawipa aa lawm lo. Profet pakhat kha a vun thlah i a halmi cu zeidah a si? Eli, zeiruang dah na fale cu keimah nakin na upat deuh hna? Tiah profet hmangin Pathian nih Eli kha a ti. Cucu Pathian pakhatnak aa lawmh lonak Eli rak i palhnak si. Asiahcun Pathian pakhatnak chiah timi cu, sorry, oh si, Pathian pakhatnak chiah timi a sullam cu zeidah a si ti si ahcun zeidang vialte nakin zeidang vialte cungah Pathian kha upatnak pek a si. Eli hi a fale a dawt tuk hna, a hmaan tuk. Nihin a nu le pa hna hodah fale daw lo um? Kan dawt dih hna. Sihmanhsehlaw fale hi dawt sual a um. Nu le pa hi dawt sual a um lo. Nan nu le nan pa kha daw cikcek hna u. Daw cikcek hna u sih. Ka dawt sual ti um lo. Ka pa ka dawt i ka dawt sual ti um lo. Ka nu ka dawt i ka dawt sual ti um lo. Nu le pa hi an dam chung te ah, an ṭhawn lio te ah, an ei khawhmi a um lio te ah, ei le din in maw, fen le ai in maw, a zei lam paoh in kan dawt khawh chung daw hna usih. A palh kho lo. Sihmanhsehlaw fale dawt cu palh khawh a si. Dawt sual khawh a si. Eli nih aa palhmi cu a fale na a dawt tuk hna i cu a dawt hna cu aa palh, a dawtnak na ning kha aa palh. Zeidah aa palh? Zeitluk in khatluk in raithawinak sa ningcang loin an ei an dinmi zongah khan a si ca hna lo. A dawt tuk hna. A rami nu pawl an ihpi hna. A si ca hna lo, dai dep bakin a um i a fale a dawt tuk hna a ze. Cu bantuk pa cu si a fawite. Cu bantuk pa cu i ralrin ngaingai kan hau. Fale hi an vei kan dawt ko hna, kan dawt ko hna tiah an duh paoh pek phung a si lo. An duh paoh hi tuah piak phung a si lo. Nungak tlangval zong hi nan i dawt tikah hin tlangval ka tlangval pa hi ka dawt tuk ka tiah na zei paoh pek phung si lo. Dawtnak hi a palhmi dawtnak tampi a um. Cu bantukin nu le pa hna nih hna Eli nih kan hmaika tette a khaan i a chimmi cu zeidah si ti si ahcun nu le pa hna kei ka fale ka rak dawt sual hna. Ka rak i palh cikcek. Pathian kha pakhat chiah pakhatnak chiah ding, Pathian kha dawt hmasat ding, Pathian duhnak tu kha tuah hmasat ding ka si natein ka fale duhnak tu kha pakhatnak ka chiah sual. Ka fale an dawt, ka fale ka dawt tuk hna caah zeihmanh ca hna loin ka rak um sual. Nihin ah kan hmaika hmasa bik ah Eli nih hin tehte a khanmi cu zeidang vialte nakin ka fale kha pakhatnak ka rak chiah sual. Pathian pakhatnak rak chiah dingmi a si ko na tein ti kha tehte a khanmi si. Fa a ngei lomi zong um khawh kan si ko. Zeipaoh te hi Pathian nih hin kan ca ṭha bik khua khanmi si ti kha kan i tlaih ciomi a si. Fa a ngei lomi ca zong ah kan rian maw, kan huatanami thil maw, silole khi kan inn kong ah maw, kan motor kong ah maw, kan zei dangdang nakin Pathian tu kha pakhatnak chiah ding he Bawipa nih a duhmi a si. Cucu Eli nih pakhatnak ah a rak tlolhmi a si. Cun pakhatnak Pathian pakhatnak a chiah timi a pahnihnak ah zeidah a si ti si ahcun dealing with the sin in your life. Nan nunnak kan nunnak i kan ngeihmi sualnak kha kaltak a hau, dealing tuah a hau. Mah kha kha Eli nih a pahnihnak a rak tlolhmi a si a nunnak ah khan. Eli hi chungkhar hruaitu pa a si. A fale kha tluk in an sual an palh komi sa kha raithawinak sa ningcang loin an tuh an to an ei an dinmi ah khan amah nih thloh hna lo lawng si loin amah zong kha aa tel ve cu. Mah cucu a palhnak pakhat si. Chungkhar i pa sin a rilmal i a ṭha lomi theih komi fale sin i vaa tel ve cu. A ṭha lomi an tuah komi hmuh komi zeihmanh chim ca lo i anmah bantuk i va tuah ve ko cu mah cu te cu a rak i palhmi si. Nihin ni ah chungkhar pale hna kan nih hi vawlei ah rian hetchet le te ṭuan i income tampi hmuh i nu le fa an duhmi pek lawng hi kan rian si lo. Thlarau lei zong ah hin hruaitu pale kan rian bak si. Thlarau lei ah hin hruaitu dingah Bawipa nih kan chungkhar ah kanmah hi pastor hmasa bik i kan fale hna nih an ngeihmi pastor cu an pale kan si. Cucaah cun pale hna nihin ni caan ah kanmah hi kan rak biapi tuk. Eli nih a rak i palhmi cu tehte a khanmi cu kei cu ka fale nih an tuahmi sualnak kha ca hna loin chim hna loin anmah bantukin ka rak tuah ve sual ee. Zohchun awk an ngei ti lo. Ka pa hmanh pei ma ti um kha ti kha si cang cu. Cucaah pale hna nihin ah hin kan fale caah hin zeitluk in dah kan rak biapi, kan rak biapi taktak. Kanmah hi an kan zoh, kanmah hi an kan cawl. Cangai bantukin cangai cu a pi nu nih khan a sirlei na kal thluahmah i a fale cu ka fale zei ruang dah sirlei in nan kal i nan muipi le zeitin dah sirlei cun nam hmai nen ta nan kal a ti na amah le sirlei in kal lengmang. Pa bik nih hin sirlei in kan kal ahcun fale hi hmailei ah kal u tiah fial phung a si lo, a ngah lo. Hmailei ah kal hna seh ti kan duh si ahcun anmah hmuhnak ah hmai kan kal hmasat a hau cu. Thla cam hna seh ti kan duh cun an hmuhnak ah thla kan cam a hau. Bible rel hna seh ti kanmah ren rel hmasat a hau. Biakinn phan hna seh ti kan duh ahcun biakinn kan phanh lawng ah kan fale biakinn an phan te lai cu. Cucaah cun kanmah pale hi Eli nih a rak tlolh bantuk kan tlolh lo ding hi a rak biapi. Rak biapi tuk. Paul nih a timi cu Korin kuatkhat a ngan 11 a hme pakhat chungah cucaah cun kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantuk hin nanmah zong nih ka nawl kha i cawn ve u. A sing kho hna. Khrih nawl ka cawn hi nan hmuh ko lo mei? Cu bantukin nanmah zong nih ka nawl i cawn ve u ti. Kan fale hi ka fa kha ka nuncan ka ziaza hi Bible chungah Jesuh Khrih bantukin ka nunnak a si na hmuh ko lo mei? Thla ka cam hi, Bible ka rel hi, biakinn kan kal hi, keimah bantuk si i zuam, Keimah bantukin ka nawl i cawn ve. Challenge tuah an hau cu. Cucu chungkhar pa bik nih kan rian a si. Kanmah pa bik rilmal tu kha biakinn kan phak lo a si ahcun a chungkhar i hruaitu bik hmanh biakinn a phak lo ahcun a tangmi nupi le fale cu khoika dah an kal hnga? An duhmi tan tuah ve ko lai. Si lo maw? Bible man kan rel bal lo si ahcun an duhmi Facebook tan rel ve ko lai. An duhmi kem tan i cel ve ko lai. Cucaah cun pale hna kan nih hruaitu chungkhar ah Pathian nih hruaitu a kan chiahmi hi vawlei taksa lei lawng si loin thlarau lei zong ah hin hruaitu kan si. Cu thlarau lei hruaitu a si dingmi Eli nih cun pa a sinak a rak i tlolh i nihin ni kan hmai a tehte a khanmi cu pale hna hruaitu nan si kha, chungkhar hruaitu nan si kha, nanmah kha nan biapi tuk ti hi a kan cahmi a si. Siahcun pahnihnak kan kal lai. Pahnihnak ah Eli nih a rak tlolhmi cu zeidah si ti cun be sure to discipline your children. A fale cawnpiak bak ding kha rak si. Sihmanhsehlaw cucu a rak i tlolh kha ka vun rel rih hmanh lai. Samuel ukhannak a ngan pathum a hme hlei thumnak te kha ka vun rel lai. A fapa hna nih Pathian an volhpamhnak sualnak kha a hngal ko nain a thloh hna lo caah a innchungkhar cu zungzal ca in dantatnak ka pek dengmang cang tiah amah kha ka chimh. A fapale hna nih khan Pathian kha an volhpamhnak sualnak kha a hngalh ko nain a thloh hna lo. A thloh hna lo. A cawnpiak hna lo. Ka fale hna, zei ruang dah hitin Pathian cu nan volhpamh tiah cawnpiak dingmi kha a rak tlolh diam. Cucu Eli nih nihin ah kan sinah tette a khan duhmi cu si. Pale vialte hna, nan sinah hin ee tette khan ka duhmi cu ka fapa le pahnih nih khan Pathian an rak volhpamh na ten ka rak cawnpiak hna lo, ka rak daithlan sual hna ee ti hi Eli nih hin pahnihnak ah kan sinah tehte khan a duhmi a si. Kan fale hi minung an si caah sualnak he na ṭhin kho lo. Atu ah tleirawl te hna le bang hi cu chimh an ngaih lo ning khuaruahhar si, lungdong khi an si. Sunday school sia siama te zong hi a caan ahcun an lung a dongh caan tampi um. Tleirawl ko khi maw tang tang ruk tang nga hrawnghrang tang sarih hrawnghrang kha an khualol bak, khuaruahhar an si. Anmah pawl hi kan rak tlolh deuh rua hna tiah an rak i ruah tu ah hin maw. Cu tluk in chimh a harmi an si. Asinatein Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeitindah si ti si ahcun nan fale hi chimh an ngaih lo tikah, Pathian nawl an ngaih lo tikah si hna u a ti lo. Train hna u ti. Si hna u, vel hna u ti lo, chain tu hna u ti lo, discipline tuah hna u, train hna u ti, cawnpiak hna u, chimhhrinh hna u ti. Cucu a biapi taktakmi a si. A si ahcun zeitindah kan cawnpiak hna lai? Zeitindah kan chimhhrin hna lai? Number one, Pathian bia le Pathian lam in cawnpiak ding. Bible in cawnpiak ding. Cucu cawnpiaknak vialte lak a ṭha bikmi a si. Nilan zei bantuk nilan paoh kawl hmanh Pathian bia nakin a ṭha deuhmi nilan um lo. Kan fale ca cawnpiaknak dingah hriamnam ṭha bik cu Pathian bia a si. Salm 119 a hme pakua. Zeitindah tlangval nih thiang tein a um khawh lai? Na nawlngaihnak thawngin thiang tein a um lai. Tlangval ṭhinichia pawl thiang tein an um khawhnak ding hi nilan zeidah a si ti hi an halmi si. A phi a pekmi cu na nawlbia, na bia, Bible, Pathian bia lawng hin thiang tein an um kho lai ti cu. Cucu Pathian bia bak si. Cucaah cun kan fale hna Pathian bia i cawnpiak hi a rak biapi tuk. Khoika dah kan cawnpiak hna lai? Number one, home inn ah kan cawnpiak hna lai. Number two, Sunday school ah kan cawnpiak hna lai. Number three, Bible study ah kan kalter hna lai. Number four, camp ah kan kalter hna lai. Khoika dah an kal lai? Pathian bia in kan kulh hna si ahcun kan fale hna hi Pathian bia lawnglawng nih dah a thlen hna cu, thiang lakin a ser hna cu. Si lo maw? Inn ah kan chim ve hna lai, nu le pa kan rian bak a si. Nu le pa hi ka ti tawn. Scholar, Bible scholar kan si a hau lem lo. Doctorate degree Bible le kan hmuh hmasat a hau lem lo. Fale cawnpiaknak ding ah hin degree sang sang sianginn ṭha ṭha va kai a hau lem lo dakaw. Pathian bia te khan Jesuh Khrih kong kha chim hna law, relpi hna law, a za. Pathian nih kha na bia kha thlaici a si i Pathian nih a caan a phak tikah a kheuhter lai, a thei a par na zun hrimhrim lai. Nihin ah hin degree zong hi hmuh ahcun a ṭha na tein degree hi a pakhatnak a si lem lo. Atu hoi hna cu degree hmuh a fawi tuk i cawng lo zong in degree pahnih hna doctor hna an hmu cu. Cawng lo bak in mu cauk pakhat hmanh rel lo, hmai khat hmanh ca zong ṭial lo in degree hna i pek khawh si ko cu, doctor hna te i auh khawh si ko cu. Cawnnak hi US ram ah cun tampi cheukhat cu tampi degree zong aa chiahmi zong an um ko. Cheukhat cu an cawng deuh, an cawng deuh, an cawng deuh i Pathian bia nakin an cawnmi pawl tu kha biapi ah an chiah, an chiah i theology, theology an ti i cu theology a chimtu pawl theologian kong tu an bia tu kha an hrampi an i chiah ciammam i a tlaumi tampi an um. Liberation theory an ti, a phunphun in nainganzi a tlaumi tampi an um. U le nau hna, kan fale kong ah hin zeidang zeidang a hau lo, Pathian bia te kan cawnpiak hna cun cucu Pathian nih hin nan cawnpiak hna lai tiah a kan fialmi cu si ko. Cucu train tuah ding cu a biapi taktakmi a si. A biapi taktakmi a si. Cawnnak hi a ṭha ko, a ṭha lo ka tinak si lo, a ṭha ko. Sihmanhsehlaw pakhatnak a si lo ti kha ka vun langhter duhmi cu si. Nu le pa hi kan cawn lo ruangah kan thei lo ti hlah usih. Kan theihmi te kha Pathian nih thluachuah a pek si ahcun a za. A za ko. Lai carel thiam lo kan um lo, Lai holh thiam lo kan um lo. Kan fale makharel piak te ah khan khi kei cu kan fale tuchan cu an fim tuk cang i an thiam tuk cang. Kanmah nu le pa hna pawl cu cawnpiaktu dingah kan qualify lo. Vawlei kong ah cun kan qualify khe lo cu. Asinain Pathian bia ko ko thlarau lei kong ah cun na theihmi kha annih ca a thar lawng te a si cu. Annih ca cun kha na theihmi te dakaw zungzal an nunnak ca si cu. Cu zawn ah cun pei kanmah cu rian pek kan si ve mi cu. Cucu kan rian cu a biapi tuk. Inn ah ṭha tein cawnpiak ding. Number pahnihnak, zeitindah kan cawnpiak lai? Sunday school ah, atu Sunday school i an chimmi hna hi gospel project a si. Gospel project cu atu Laimi vialte tu CBC USA dihlak i lesson kan ṭialmi kan chuahmi a si. Hmun kip i kan cawntermi hna a si. Zeica kan ti si ahcun gospel project cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi Genesis in Biathlam tiang an focus i an cawnmi si. A dong a dih ti um bal lo. Anmah le kum rup cio in cawnmi a si. Cucaah cun atu ka fa khi Ceupi khi kum 10 hrawng, kum 11, kum 12 hrawng an si. Khamhnak kong hi a bai hat dih. Matthew te hna pawl khi an bai hat dih. Va hal hna hun nan fale pawl khi nanmah nak hmanh in khamhnak kong an bai hat lai, zeicahtiah Gospel Project hi 2020 2016 in kan rak cawn cangmi si cu. Ka chim duhnak cu Sunday school ko ko ah hin cun hi BBC Sunday school kan ngeihmi te hi Bawipa bia kan cawnnak ah cun a ṭha bak ti ka ruah ve mi si. Pathian bia bak te ah cun kan lesson kan cawnmi hi a ṭhat bak caah nan fale hi Sunday school kai an zat lio ce ah he tiah Sunday school ah kaiter hna u. An kai a luan hnu ah cun, Pathian bia theih caan a luan hnu ah cun nan chim kho ti hna lai lo. Zeidah siri Bible study, Bible study hi nithum ni zan fate kan ngei lengmang rih hi, ninga zan a um rih hi. Kan fale Bible study kaiter kaiter lo an i dang. Bible study kum fa thla fa, sorry, zarh fate a kaiter mi le Bible study a kai bal lo mi zeitin dah an i khah lai? A ngah lo, an i khat kho lo. Pathian sinin a rami bia an theihmi an i thlau cang. Pathian kalning, Pathian thinlung put an fianning an i dang cang. Vawlei in chan tiluan a ṭhawng tuk. US ram le bang ahcun tlau a fawi tuk. Pathian bia chung um lawnglawng ah hin thiannak, hnangamnak, daihnak um i cucu kan fale nih an nun man cu si cu. Cucaah Bible study punghman kaiter hna u. Saya sayama te hi man pek lo bakin Pathian nih a kan pekmi kan mission rian si. An ca zong ah thla campiak hna usih, thazaang pe hna usih. Kan fale thlarau kong ah nu le pa nih ṭuanvo kan lak khawh lomi vialte rian aa khinhmi an si. Cucaah cun nu le pa hna zeidah thazaang kan pek awk a si, zeidah kan pek lo awk si ti zong hi fian pah lengmang kan hau. Zei zawn ah dah caan kan pek lai, zei zawn ah kan pek lai lo ti zong kha biapi kan chiah awk chiah awk lo zong hi nu le pa nih cun kan fian a hau. Camp zong an tuah lengmang. Atu ni zan ti ni zong ah minung 26 camp an tuah. An re a thei taktak, anmah fa zong an si lo, sihmanhsehlaw kanmah fale cio kha an dawtnak thlarau zawnruahnak te he caan an pekmi a si. Hi camp kan tuahmi ah hin dakaw kan fale tampi cu an nunnak ah thlarau rianṭuannak thawngin khamh an i fiang i vawlei ta ka si ti lo, kei cu vancung Pathian fa ka si cang an ti. Tipilnak te hna an inmi kha camp an kainak in si cu. Atu zong ah winter camp kan tuah ṭhan rih lai, tlawmpal ah summer camp pakhat um rih lai. Cucaah cun nu le pa hna, kan fale hi khoika hmun ah dah kan chiah hna, zeidah kan tuahter hna? Atu hi an ngakchiat lio, teenager an si lio ah zeidah an tuah awk a si? Kha pawl tete kha nu le pa nih hin zeidah kan cawnpiak hna awk a si? Pathian bia in kan cawnpiak hna awk a si. A pahnihnak cu encourage them when they do right. Thil ṭha an tuahmi tete kha thazaang pek kan hau. Thazaang pek thiam kan hau nu le pa hna. Ka chim tawn lengmang, ka fapa Augustine khi ani cu zaangfak in a ngakchia ten a thluak a ṭha lomi a si caah thirang a tlawm tuk an timi si. Hawi thluak bantuk a ngei lo. Cu tikah sianginn camipuai exam an vun phit i a result a vun ka pek i 50 60 hrawng a hmuhmi cu a thuh i 190 hrawng a hmuhmi lawng kha a ka pek cu. A thuhmi kha ka theih ko cu. A ka pek i 90 100, oh, zeitin dah mah hi na hmuh khawh, na thiam bak he, nan kha na, you're the best, a nangmah tluk in a thiam i nan kha nan um lo. Hi vialte zeitin dah na hmuh khawh ka ti, aa nomh khawh ning. A thuhmi te cu ka theih ko cu, ka hal lo. An thiammi te, an tuah khawhmi te khin lawm hna, lawm hna u law, a hnu ahcun mah kha an tuah, an tuah lai i an zia cang ti si cu. Minung hi kan nifate na tuahmi hi ni 90, thla thum a rau cun an zia zia a cang ti si. Cucaah cun na lawmh thiam deuh paoh hna le na fale hi an ṭhang reuh hrimhrim lai, an thiam deuh hrimhrim lai. An fimnak, an thiamnak zong kha an langhter khawh chinchin lai. Mah kha kha thazaang pek, nu le pa nih encourage, thazaang pek a biapi taktak mi si. Cucu nu le pa nih kan ti kho maw? Ti kho e. Zei ruang dah kan ti khawh lai lo? Kan nungak kan val lio hmanh ah aa dawh lo mipi kan nungak hmanh pe mi lak ah cun aa dawh bik in kan chim lengmang ko kha. Kan tlangval zei huaha lo te zong kha pe ṭhawng bik in kan chim lengmang ko kha. Paih kong kan chim ahcun kan ṭhawng bik peng. Lentecelh kong ah kan thiam bik peng. Sakah sakah kong chim ah kei hi sakap tam bik pawl ah kaa chia peng ve ko cu ta. Sa pahnih te ka kah cu. Ka chim duhmi cu kan fale hi an ti khawhmi zawn tete i thazaang kan pekmi hna khi annih ca cun aw zeihmanh i tluh awk a ṭha lomi si bantuk a si i cucu nu le pa nih kan tuahpiak khawhmi te kha si ko ti kha pahnihnak ah vun chim ka duh. Train timi hi sik a si lo. Train timi hi khi hitin na tuah lo te velh zong a si lo. Ka chim tawn. Mirang pawl cu an fim in fale an cawnpiak hna tikah zeitin dah an cawnpiak hna? Vawlei lakah lente an i celh i an i bawl tikah ka fa, zia vawlei lakah naa bawl kha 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 vawlei khu kha na chungah lut lai na zaw lai kha an ti. Okay an ti, an chiah, an kal ko. Korea pawl cu dawh an duh tuk ve ti si, vawlei an i bol. An ka fanu ka fu ka fa kha vawlei i bawl hlah kha, na tak kha vawlei nih a ei lai, na dawh ti lai lo an ti. Okay an ti, an kal ti si. Asinain Lai pawl cu, Laimi nu le pa cu kan fale vawlei an i bol tikah zei le na tuah, vok maw na si? Mah lak ahcun zeidah naa bolh? Na ke kan khiah lai. Ah! Kan i cawnpiakmi train, nu le pa nih kan fale kan zoh, kan cawnpiak ning hna hrimhrim kha aa khat ti lo i Laimi kan fale hi an kholol ngaingai kan timi zong nu le pa chimh cawnpiak kan thiam lo zong cu si zong si kho men ti ka ruah. Cucaah cun nu le pa hna, fale ca hin kan rak biapi tuk. Eli nih hin a rak tlolhmi hi a rak chimmi a rak maw lo tiah ka ruah. Proverb phungthluk bia ngan 19 a hme 18 chungah na fale cu an no rih lio ah chimhring hna, cuti na tuah lo ahcun an rawhnak dingah na bawmh hna a si. An upat hnu ah chimhring hna ti lo, an upat hnu ah cawnpiak hna ti lo, an nawh lio tein cawnpiak hna, cuti na tuah ṭung lo a si ahcun zeiti an rawhralnak ding na bawmh hna si ti, thazaang na pek hna si ti. Cucu Eli nunnak bak ah a langmi cu si cu. Eli kha fale kha cawnpiak a daithlat hna tikah cawnpiak ti hna lo, zei an tuah zong a si a cak hna lo tikah cucu an sualnak caah a bawmhmi hna he aa khat bak cu si cu. Kha cu vial cu siseh law number 3 ah pathumnak kan vun kal lai i pathumnak ah cun asiahcun zei zeitindah kan cawnpiak hna lai, zei kong dah kan cawnpiak hna lai? Teach them about Jesus. Jesuh Khrih kong kha kan cawnpiak hna lai. Kha a pathumnak ah cun Eli nih a chanbaumi cu zeidah si ti si ahcun a fale Pathian kong cawnpiak kha a rak baumi a si. Jesuh Khrih khamhnak kong cawnpiak hi ngakchia ca cun an ngakchia tuk ee, annih cu an hngal kho lai lo tiah ruat lai u cih. Exit door hi kan hmu ko lo mei hi. Kan fale kum hnih kum thum nih an hngalh dih mei hi a zipaw chuah luhnak a si, exit door ti an hngalh dih. A biapi mi si cu. Inn ah nan chiahtak hna, inn ah kan chiahtak hna i ka fa kha innka in king tikah ong hna hlah nan ti hna, an ong hna maw? A biapi mi si cu. A biapi mi theih awk a simi hi kan fale nih an theih khawh tuk. Cu nakin khamhnak thawngṭha Jesuh Khrih kong cu a biapi tuk cu. Pakhat pa cu an Sunday school sia siamah pawl nih Jesuh Khrih khamhnak kong kha an fale an cawnpiak hna i an pastor pa nih khan khamhnak thawngṭha an chimh hna kha a hmuh hna te. Dai u, dai u, rata riu ti hna ti sia siamah pawl kha. Zei ruang ah dah khamhnak kong cu nan cawnpiak hna? An molh dih la lo maw? An molh dih la lo maw ti si cu, an molh dih lai ah zei ruang dah nan cawnpiak hna ti si. Kan fale hi an molh dih lai lo. Jesuh Khrih kong te atu te na ronhmi hna kha dakaw thlaici, Pathian bia thlaici a si mah khi dakaw an nun a ṭhan tik i a zei ka ti lai, a control tu hna, a tlaitu hna si cu. Kha bantuk bia an theihmi nih khan dakaw khoika hmun an va phak zongah, zei rian an va ṭuan, khoika state an va um zongah a tlaitu hna cu mah kha si cu. Kei zong hi ka ngakchiat te ah Sunday school hi ka bau bak lo. Cami puai ka tuah peng i cami puai hi pahnihnak ka hmuh peng. A phimi pahnih te kan si ca khan si cu lio cu. Pahnihnak ka si. A dang an phi ngam lo cu, zeicahtiah kan sungh lai ti an ṭih cu. Kei cu ka ṭih lo i ka phi pahnihnak cu ka hmuh ko. Laksawng ka hmuh ve. Pumh ka pelh bal lo. Tanga kha miu chungah Falam a sian ka kai i zuzuar pawl he khan khan ti khan kan si. Zuzuar pa he cun kan i kom i zu cu pho te kan va lak i kanmah nih kan din i ti kan rawn i kan rak put i kan zuar i tanga ka hin zu ka ding, kuak ka zu, pheka ka ka tuah dih. Sunday school kai um ti lo, pum um ti lo, tang hra tang kua tang hra Fala Hakha ka va thial, pum um hlei lo, Sunday school um hlei ti lo. Sihmanhsehlaw Sunday school i ka rak cawnmi Pathian bia nih khan dakaw ka hram a ka bunh cu, ka hram a ka sih cu, mah khan khan a ka tlaih cu. Zeidah chim ka duh ti si ahcun Sunday school i a rak biapi tuk cucu. Zei ruang dah? Jesuh Khrih kong cawnpiak an si caah, Pathian bia cawnpiak an si caah si cu. Vawlei kong si lo, rian kong si lo, nainganzi kong si lo, thlarau kong cawnpiaknak hmun a si caah a biapi tuk i cucu vei nih khan Eli nih a rak tlolhmi a si kha. A rak tlolhmi ka vun rel ta hmanh lai kha. Samuel ukhatnak a ngan pahnih a hme 25. Mi nih mi cungah a sual ahcun Pathian he, sorry, mi nih mi cungah sual ahcun Pathian nih remnak a serpiak lai a ti. Sihmanhsehlaw mi nih Pathian cungah a sual ahcun aho nih dah a nawlpiak ti lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa bia cu an ngai duh lo. Zeitintiah annih thah awk kha Bawipa duhnak a si. Eli nih hin a hngalh ko. Mi nih mi cungah a sual ahcun Pathian nih remnak a serpiak khawh ko ti kha hngalh. Sihmanhsehlaw mi nih Pathian cungah a sual ahcun aho nih dah a nawlpiak ti lai ee a ti. A fale nih an timi cu sihmanhsehlaw a pa bia cu an ngai duh ti lo ee. Kha hika hin Pathian nih a phi a pekmi ka van chim hmanh lai. Eli kha Eli nih question a chuahmi cu minung nih minung cungah sual a si ahcun Pathian nih khan remnak a serpiak khawh te. Sihmanhsehlaw Pathian cung kan sual tik aho nih dah remnak a ser khawh lai a ti. Sihmanhsehlaw nihin ah Pathian cung i kan sualmi hi aho nih dah remnak a ser ti si ahcun Jesuh Khrih nih remnak a ser. Jesuh Khrih cu Pathian he kan i remnak ding caah remnak a kan serpiaktu kan tlangbawi si cu. Cu kong cu pei an ngakchia te an chimh ding cu si cu. Pathian sin kan sualnak hi ahohmanh nih an kan remter kho lo. Jesuh Khrih lawng a kan remtertu a si. Cucaah kan fale kha number one zeidah kan chimh hna lai? Jesuh Khrih a kan khamhnak thawngṭha kan chimh hna lai. Jesuh Khrih nih vailam cung a kan tuar in piaknak kong kan chimh hna lai. Number two zeidah kan chimh hna lai? Teach them about repentance and faith. Zumhnak kongah ngaihchihnak he Jesuh Khrih an cohlan khawhnak ding kha kan cawnpiak hna lai. Third, pathumnak ah cun teach them about confession and forgiveness. Nifate an sualnak Pathian hmaiah aa phuang lengmang dingmi an si khawhnak tiang kha kan cawnpiak hna lai. Cucu cawnpiaknak ah cun kanmah nu le pa he kan qualify tuk ko ti kha vun nolh ṭhan lengmang ka duhmi si. Kuat khat Johan a ngan pakhat a hme pakua. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianhpiak dih lai. Kan fale hna zeitindah kan cawnpiak hna lai? Jesuh Khrih nih kanmah aiawh a kan tuahpiakmi vailam cungah a tuar innak kanmah ruang i kan sualnak vialte ruang a tuar innak kong kha kan chimh hna lai. Cun zeidah si rih? Sual Jesuh Khrih hmai ah kei hi mi sual mi palh ka si tiah Jesuh Khrih an zumh khawhnak ding kha kan cawnpiak hna lai. Cu hnu ah khamhnak an hmuh hnu ah nifate an nunnak ah a sual kho a palh kho kan si caah Pathian sinah ngaihthiamnak a hal peng dingmi sual ngaihchihnak a ngei pengmi kan sinak kha cawnpiak ding kha hika hin Eli nih a rak tlolhmi a si. Eli nih a rak duhpiak bikmi cu a fale hna Pathian he i naih, Pathian he hawikomh ngeih hi a rak duh. Sihmanhsehlaw cucu a rak tlolhmi a si. Nihin ni nang le kei cu kan fale he Jesuh Khrih thawngin Pathian he hawikomhnak ngei kho dingin kanmah nih cawnpiak kho kan si ti kha pathumnak a chim. A donghnak. A donghnak cu zeidah si ti si ahcun the earlier you start, the better. Tuan deuh ah na kan fale cawnpiak nun chimhring ding Pathian bia cawnpiak ding hi tuan deuh paohpaoh na thok si ahcun an ṭhat hi a tuan deuh ve ve zungzal lai ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Samuel ukhatnak a ngan pahnih a me 25. Mi nih mi cungah a sual ahcun Pathian nih remnak a serpiak lai sihmanhsehlaw mi nih Pathian cung a sual ahcun aho nih dah a nawlpiak lai tiah a ti. Hika vun lak ka duhmi cu sihmanhsehlaw a pa bia cu an ngai duh lo. Eli nih an upat hnu ah khan an sualnak kha a zo tikah hin Pathian aa lawm lo ti kha a hngalh tuk. Cucaah Eli nih a cawnpiak hna tikah sihmanhsehlaw a fale nih hin a pa nawl an ngai ti lo. A pa biachimmi hi an hrik di an hrik di hmanh a thak lo ee. Atu hi Bible ṭial si ṭhan sehlaw tampi ma ka zawn te hin vei a phunphun in Lai ca in vun ṭial hnga. A pa chimmi kha zeite hmanh an rel piak ti lo ee. Aa ngaihchih len zongah zeihmanh san a tlai ti lo. Cucaah cawnpiak an zat lio te ah kan fale hi cawnpiak hna usih. Chimhrin an herh lio te ah chimhrin hna usih. An palhnak rempi a herh lio te hin an palhnak rempi hna usih. Palhnak rempi ka timi hi zeitindah kanmah nih kan rempi lai nan ti lai? Atu chan teenager pawl cawnpiak ning cu ka fa hi na palh, ziah hitin na tuah tiah complain va tuah si lo. Zeitin na cawnpiak a si ti si ahcun khah ka fa mah hi na tuah cun mah hi na cang kho. Mah ca cun mah hi zeitin dah na ruah? Anmah kha decision maker chiah zungzal khan duh ti si cu. Anmah sungphiat chiat in ah si tak e mah hi ṭhat ṭung lo ti anmah i an thinlung te bak in sungphiat chiat tu i a ṭha lo ti kaltak kha annih cu an duh ti si cu. Kanmah i uk phunphai, nawl ngeih phunphai, na tuah lai ma tuah lo, thaizing in na tuah lo si ahcun na cai lai hi ti phunphai i cawnpiak phung a si ti lo. Annih cawnpiak ni cu anmah kha decision maker, anmah nih anmah nawl i a ṭha lo ti hei chiah kan duhmi si. Cucaah kan remh hna tikah nawl pek si loin ka fa mah hi zeitin dah na ruah? Atu hi zan nazi 12 a si cang i na it rih lo. Mati na si ahcun next cu bantuk ah na thluak cu bantuk si kho, na zei ka ti lai, cu bantuk khi bantuk na si kho, okay, tiah a ṭhat lonak chimh i ma cu nang nih tah zeitin dah na ruah ti i anmah sungphiat chiat tuahter he an palhmi remhpi ka timi cu si. Cucu zong cu an nawh lio tein tuahpi kha a ṭhahnemmi a si. Cun Jesuh Khrih kong chimh le cawnpiak an herh lio te ah hin cawnpiak kha a biapimi a si. Sihmanhsehlaw atu ah cun Eli cu kha vialte kha a rak tlolh i a fale a cawnpiak hna zong a fale nih hin an ngai duh ti lo ee. A fak tuk. A fak kho tuk. Eli nunnak ah hin maw fale nih zei rel piak ti lo, cawnpiak hi a ṭha ti zong ah zeihmanh an bia ngaih duh ti lo cu nu le pa ca hin a fak taktak mi dirhmun kha Eli nih khan a vun tonmi a si. A luan ciami hi cu a luan ciami caan hi cu zeihmanh in thlen khawh a si ti lo. Sihmanhsehlaw hmailei ah ton dingmi hi cu nihin ah hin thawk i thlen khawh a si. Cucaah cun kan fale hna a luancia caan i kan tuah khawh lo zongah nihin in thawk usih. Eli nih nihin in i thawk usih. Atu bak in i thawk usih te. Atu kan i thawk ahcun hmailei ah remh khawh an si ee te. Ni thaizing ah Eli nih kan sin i tehte a khanmi number one cu zeidang vialte nakin Pathian kha pakhatnak chiah ding. Pahnihnak, kan fale kha discipline cawnpiak ding, chimhhrinh ding. Cun number three ah Jesuh Khrih kong cawnpiak ding. Number four, tuan tein, tuan deuh tein kan thok a si ahcun an ṭhat zong kha tuan deuh te ah an nuncan an ziaza kha an ṭha lai i Pathian nih cu kan fale cu hi vawlei chantiluan a ṭha lomi le zeidang zeidang chungin a khamh hna lai. Cucu Eli nih nihin Father Day ah pale vialte nu le pa vialte amah a tlolh bantukin kan tlolh sual nak hnga lo kan sinah tehte khanmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.